Peb qhab nab yog nce lub roob mus qhov no rau puag saum lub roob puag saum no na. Peb yog nce mus rau puag saum no. Ces Ces peb tab tom yuav npav ib daim pib yog ib tug neeg yog 20 phav. Peb coob mus no. Qhov chaw no nyob hauv Vias Cas. Peb qhab nab no pais puag saum roob saum ub. Kuv muaj ib tug kwv tij dawb no. Koj mus sab tom koj na. Txog no twb txog siav, yuav cas nce mus txog saud rov qab los. Thaum peb tuaj peb muaj siab kawg yom. Thaum nej los mas lam thaij ob nyuag teg rau ntawd saud ces tas li. Lom zem na, lom zem na. Ok. Nce siab tiag tiag. Sab hauv no nce tuaj, tuaj no no. Ua sab thiab. Sawv, tsaus ntuj hwm tas li. Ntawm no yog peb tuaj nce lub roob nyob rau Vaj Vias, lub npe hu ua lub roob dab tsi no? Roob Tsua Nyiaj los roob Tsua Nyiaj. Lub roob Tsua Nyiaj ntawm no. Yog tias leej twg tau tuaj no ces tuaj Vaj Vias tsis pom lub roob Tsua Nyiaj no ces tsis yog Vaj Vias na. Qhov no rau hauv ub, koj cov roob me me aiv, yog cov me me aiv tid xwb, cov zoo li tid ces nce li ib xuab moos mas nto, tab sis lub no ces nce 2 xuab moos. Thaij video na. Thaij video no. Peb tsev, nce tuaj txog no ces peb tsev. Coj nej sab tuaj nrog nrog peb tsev. Xav txog ces phab no ces yuav pob rau hauv li lawm. Xav txog thaum poj niam cem yus mas dhia rau hauv. Phab no ces yuav pob rau hauv li os. Qhov no hauv qhov kuv tuaj zov xe. Qhov no qhov kuv tuaj tej los xe. Koj dhia no ces mus puag ti nkaus puag tim ub los. Lub no puas siab tau qhov yog dhia qhov li koj mas. Dhia li rau. Tej lub saum ub tej ok, lub no saum puas siab tau qhov ntawd.